Kardom don atum, puthot welcome back lo, Lindok Richo channel along. Ilitum pini abangke sodak dak abirta le ilitum chethan lonang. Mate non hetjong abirta le ilitum langdam lonang don atum. Ilitum Karbi Anglong along MLA election ke nangleji dokdok lo. Lapen labangso nanglele aphrang patumi hetjong isi voice record akehai MLA Dorsing Ronghang atum lapen Sem Engleng atum voice record abangke social media alongsi upload chok, mate non abangke viral dolo. Lapen pini an Karbi Anglong arat atum abang kelang long atum ta dolo, lapen kelang longle lang atum ta dolo. Lasi labangso alam arjan along komat abangphusi ahok lima mate komat abangphusi ahokpet ma nanglitum than pachini tha comments along. Ante ilitum pader depin pen voice record le ilitum arjuphit lonang. Nelitum rong akam ke nelisi proposal nangpidun nangchang ta nelisi nangchang ta neliphan ke khobor ta avepin ho. Kodak abang lo? Sarpo Kathar he, hala Dorsing Kramsa aphan kipi he. Nangtum banghini le klem kali ma? Nephan ke thang nang khobor pide ke neke. Lasi bai do bana chethanpo ne abangke APHLC jondun rong lo. Nangli election ahut ta neli ta 85,000 nangchekhoros do mati sir. Neli lam ningje peme de ko Sem. Eh ko Sem, lam ningje peme. Lason kali. Kachingki aniyom ason henlo bai ko nang. Inut MLA pen chingki nang aniyom ason henlo bai. Neli nang election ahut ta 85,000. Are ne, kali ne ko, neke nangtum pen klem ra pen nu sini nangpu mati ko. Nang, neke non tiki chinilang mati. Nang ason henlo bai nang nephan nangkarju nai. Nang nephan lason lo nangpu nai. Athe neke nang election aphan 85,000 nang. Are ne nangtoi ma, nangchekhoros nu pu ne nangtoi ma. Nangtoi te ta neke. Ante, ante ne nang, ne nangpipe pu ne nangpu ma nangphan. Ante non ke akam bang aphan pel. Bang aphan, bang aphan pipe mati ko ne, nangtum mati nangpilo mati. Non ke Dorsing ke na, bang scheme eta alo, non bang mistri logai lap, punai lap lo jo. Tati ne kachingki apor dolang mati non ta. Pilo nang nephan lason nangpu he ko nang Sem. Ne arji ding ulo mati sir, kam nang. Arji ding ulo pulote neke nangtum banghini pusi nangpilo mati. Non ke. Neke nang longle pu nangpini nangchethan nang. Nang nangthan pen nangning chipit nai bai ko nang. Ne ta ding neke monit kali bai ko. A proposal. Neke a proposal nangpidolo ne, proposal teng mene nangklem bilo ke. Klem lo. Nangtum banghini klem ra pen noi pulote ne konatlo kechokche kedo tok ta. Lake Dorsing ke pini an. Nangtum Dorsing kechokche ke nang nephan lo ma nangpuji ante. Nangliphan nangpu nangpo ko sir. Ante pilo nangpu nangpo nephan. Athe ne Dorsing di kechokche mati ko. Penap penap di pakeng nang. Neli ke thang de na. Kai nangji pu. Ha, netong, netong atoi ma Sem chelang morino pu netong atoi ma ante. Alam nang neli ke along, agom long de lo mati sir jo. Agom long de, agom long nangpo. Agom longle ke nang pini ma nangthan nang mati ko. Non ya mistri pi-et ako kam neli nangchehang lo mati sir jo. Are poisa pipe lang mati. Poisa pipe lang mati. Sekai sita poisa pipe lang mati. Ne ta ha ningkan ko ape. Eh ko Sem, oi Sem. Nepo party kali nangpo party kali ko lason chether nang ne. Kachether ko kali sir. Lam ningje peme na. Lam ningje peme, song kali. Ne nangphan nangpipe pu kali mati ne nangphan. Ne nangphan nangpipe pu kali ke. Ningkan pho kachok ko sir nangli ta neliphan. Are ne nangphan nangrap le pala semitang tha to. Nang nangrap lo. Ante, nangrap semitang o sala, ne nangrap repin lang pura. Ne sir. Ton kali, dei. Eh ko, lason kali. Ne election dote ma, setame lason kali si behave nai, dei. Kali ne, Sem, ne ton kali. Nang hai nangji pu 85,000. Are, ne nangphan ho do chekhro do bang pu mati, ta ne non ta nangtum mati ne nangpi mati ko ka. Oi, Sem. Ne nangphan, nang lason kali, lason nang behave ri nang nephan. Behave ne ta ning oi lak sir, athe ne ta keduk muni ne hem an. Keduk muni la nang, are ne nangphan, Sem nangtum mani, Dorsing ma cherap mo bisini apu mati ko. Ne lason ni nangphan nang birta dedet lo. La itum hang thu nang laphan. Ne ta nang. Bino ito. Bino. Lake recording sir de, nangli neliphan kangton do, sut marni pu. Nangphan ali ko, oh, recording. Oh, nang nephan sut marni pu nangkangton ne recording. Lason ali nang chi behave ni, ne nangphan son apu ali mati. Sut marni pu nang nephan kangton do ne recording kori si ne nangphan nangchipi sir de. Oh, oh. Labangso voice record nanglitum arjudet pen, nanglitum kopilo kabuji dam, mate komat abangphusi kechokche ma, nanglitum comments along than pachini tha don atum. Lason atomon langno ke Karbi Anglong along ke kaiketa social media along viral lo, nanglitum ta chinilo ke. Lapen Sem abang ke pulo APHLC si lutchokpo pusi pu. Lapen Dorsing Ronghang abang ke MLA election ke nangleji dokdok lo. Lasi alangli kopisi kachingki kachethanji ma labang ke ilitum manghudun phrong lo. Bonsitame lapuson atomon langno mate lapuson arleng kethe pen rong aso atum lapuson voice record ilitum social media along arjulong pikpik. Lasi Kechokche abangphu komat ma nanglitum comments along than pachini tha. Ante pini avideo ke la-an chotlo, nanglitum langmesen pulote like, comment ta pinon, lapen nanglitum nang share pinon. Ante pini avideo ke la-an chotlo don atum. Kardom.